Oh oh, shonan, felizmente bo mini den otro espacio cu entrevista. Djis despues di noticia bo punto di enfoke. Nos ta conversa cu Senador Gerrit Schotte. E ta lider di fraccion di Movemento Futuro Corsou den Parlamento di Corsou. E ta lider politico dje organisacion politico en cuestion. Señor Schotte, feliz meinta. Feliz meinta tambe na bo Dwight y mi ta kere un dia caminda ta na su luga no solamente felicita abo pero felicita tur esnan cu di un manera of otro ta traha den prensa, esnan objetivo y no objetivo. Awe ta un dia cu mi ta kere tur hende conforme e celebracion di un di september ta dia di reflexiona caminda cos por bay miho. Kaminda tin espasio pa mehorashon, awe ta dia pa realisá esei den kalke sirkuito di prensa ku bo ta funshoná i nos ta uni nos mes na tur esnan ku ta felisitando bosan riba e dia aki. Mi ta kere Jeff, Jeff tambe, aunke su periodismo ta zona por ta otro, pero e parti di deporte ta esenshal den tur lokual. Sí, sí, definitivamente. Pabien, pabien, pabien. Formando parti di e totalidat. Un detaye, bo a menshoná un kos aworati, señor Schotte, di Tantu esnan obhetivo, no obhetivo, kon si abo ta ku duna bo opinion bo ta konsiderá ku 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 periodismo a trata bo te awor? Kon bo eksperenshá periodismo siendo den politika? Juist, bo bo sa den tur kos i mi ta kere den politika, den gobernashon mi ta kere tin mas tantu kambio nesesario ku den periodismo. Pero periodismo komo un di e kuater pilarnan na mundu mas importante den un demokrasia ta hopi importante ku ta klarito tambe ku den e e ramo aki tambe mester, den e pilar aki tambe tin kambionan nesesario. I mi ta kere Transparency International a indiká esaki duidelijk, ta un onderzoek ku nos a laga hasi riba nos mes, riba henter e aparato públiko, pero kaminda nan a analisá tur e pilarnan ku ta konformá un sociedad. Anto den esaki periodismo no a keda atras y mi ta kere tin hopi punto, sigur un shete punto nei cardinal cu a wordo menciona caminda tin espacio pa mehoracion y ta e locual ta haci periodismo di calidad tur caminda otro na mundo. Ke men si nos tin e shete punto nei pa atende mi ta verwagt cu riba un dia djawe, manera esun diawe, dia di prensa, no ta e dia internacional, pasobra e dia internacional ta tres di mei, Pero mi ta kere Kòrsou a skohe promé di sèptèmber komo un fecha. Mi no sa presis kiko historia tras di esei ta, pero mi ta kere si esaki ta e dia di reflekshoná komo medionan di prensa na Kòrsou. Ta dia pa analisá kon leu nos ta ku e shete puntonan ei. Kon mi a eksperenshá? Bon, mi ta kere mi ta mi ta hèndel i mi ta permití hopi kos wòrdu bisá, pero a yega na un momento si dos siman pasá ku nos a disidí ku te aki. I vooral na momento ku Minister di Hustisia Un hende ku ta forma parti di un gobernashon kaminda pa kolmo e ta un meester in de rechten, e ta un hende ku tin komo bagage titulo di sa un hòmber di lei, a papia na un medio di prensa ku a bin ta habri. Un hende ku ta supos di sa. Sí, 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 supos di sa mihó, pasobra el a yega i defendé sigur klientenan riba e mesun punto aki. Anto na momento ku un figura públiko, ku un kargo públiko manera esun di un minister di hustisia, bon ta ferwagt juist ku ta esaki ta e ekspreshonnan ku bo ta hasi. Pero ya, atrobe tin medionan di prensa ku ta habri nan mikrofon juist tur dia pa bati Gerrit Francisco Schotte. Anto ya, el a hasi esaki na un di e radionan. Nos a manda un karta, eigenlijk nos a drenta den e tema mesora, nos a manda un karta kaminda nos a pidiel di un forma masha respetuoso pa e rectifica den binticuatro ora, pasobra e cosnan cu el a papia ta hopi grave y infunda y incorrecto. El a dicidi di comunica na nos a traves di medio di prensa cu e no lo no lo haci esaki, anto ya nos haya nos obliga di bay corte. Ke men, como experiencia, bon, den e ultimo dianan aki mi ta kere m'a m'a buta un paro tras di locual tin hopi tempo ta sosode. Hopi hende ta puntra dicon awor Schotte ta tanto cos a wordo bisa di bo. Wat, tin cos cu Por wòrdu bisá, anto enanan mi ta konsiderá mi ta e hoge boom. Anto mi ta suppose di fangu, anto mi ta suppose di por handle ku mi lomba e tipo di situashonnan aki. Pero esei un ke men ku lo mi tolerá si ku un gobièrnu ta ta usa podernan òf ta usa titulonan ku nan tin. Kaminda nan a kai riba e stul pasobra niun no skohe nan. Nan a kai den e stul ei de chiripa, nan tin nan nan sinta, anto ora aki bo ta kuminsá ekspresá bo mes di e forma, anto bo ta deklará mi guera. Anto ta e palabranan ku señor Nelson Navarro a usa ku e ta deklará guera, anto ku dia sinku di ougùstùs den e promé reunion despues di reses e lo bini den Staten bin kita e kueru di lamchi ku mi ta kana rònt kuné, anto mustra pueblo den su totalidat a ki tipo di wòlf mi ta. Bo por tin un manera pa splika e e kambio di simpatia ta asina ku òf ta asina ku e ta tuma lugá den polítika? Pasobra ta no muchu tem pasá, no muchu aña pasá, señor Navarro ku su partido Forsa Kòrsou, bon ta awor mi ta tende ku ta partido Pais, ta un realidat ku ta tin su organisashon ku el a purba kuné Forsa Kòrsou ta den un unidat ku partidonan na cual bo tambe tabata afilia den un trio di partido cu hunta bay den eleccion, tur hende ta papia cu keney cu otro. Ta asina cos ki ta den politica, señor Schotte, bo tambe lo bisa? Juist, bo ta papia di lista combina bintidos di januari 2010 cu a bay cu a bay un eleccion caminda partido man, partido Forza Kòrsou y tambe lista Ni un Paso Atras a bai elekshon formando parti di un lista kombiná. I sí, bèrdat, riba e dia ei tabata tin un miembro di Forsa Kòrsou ku a asumí liderazgo, anto ta tin e posishon, si mi no ta erá, number tres riba e lista, formando parti di e lista kombiná. I señor Nelson Navarro tabata ta parti di esaki tambe. Ya kaba e tabata bezig trèk su mes terug, ta p'esei ta Damuna bin dilanti komo esun ku a bai riba e lista E tracker pa e proceso di lista di cambio. Y inderdaad, si, ta tin, ta tin un relacion diferente. Kico a cambia? Bon, mi ta kere cu seis luna pasa mi ta tin e conversacion aki cu hende cu ta data di e tempo di e politica di tempo di George Hoek, Tolichi Peters, E personahenan, en todo caso, di antes, si mi por a tende Rufus Macueli Mawe tambe ta papia di su tempu. Y hende cu tabata conversando cu mi seis luna pasa di cu mi schota con bo por soporta tur locual ta sosodiendo, tur e atakenan cu tin den bo direccion. Anto e hende bisa mi cu den pasado, den historia politico, en todo caso p'e, tur hende cu tin un funcion awe tambe publico den nos comunidad, e di cu mi cu bo sa den pasado nos a yega di ataca un hende asina aki. No na e índole ni e márgen haltu ku tin riba bo, pero nos a yega ataká di e forma aki. Anto tabata George Hook. Aparentemente den pasado partidonan a yega kue e e e e aktitut di atake aki kontra un polítiko. Anto aparentemente den historia polítiko nan ta konsiderá ku George Hook a yega na un un margen hopi alto, pero aparentemente locual ta sucediendo cu mi ta di un margen cu ta surpasa tur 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 locual tin como historia politico di atake den pasado. Con nos ta Andre, mane mi ta bisa bo no, a yega e ora si cu nos a buta un punto tras di esaki y e tin di haber cu ken e persona ta cu ta bisa locual e ta bisa. Anto esaki tin di haber cu e minister di husticia. Ora e minister di Husticia bay na television y tambe na radio bay papia locual el a papia, nos a dicidi cu, tende aki, na prome lugar nos ta manda un carta, un carta masha respetuoso, e no ta tin e decencia di contesta e carta, el a comunica bek a traves di medionan di prensa, asina mi abogadonan a haña sa cu e no lo rectifica, y ya, y despues di esey nos a haña nos obliga di bay e kort geding. Y e kort geding inderdaad, djabierne y bintinuebe di augustus, siman pasa, E veredikto a sali. Anto e veredikto, m'a komprendé di mi abogadonan, ta un veredikto masha eksepshonal tambe, Dwight. Pasobra aparentemente den historia di Antias Hulandes i tambe di Kòrsou no ta eksistí te ainda un veredikto kaminda ku a sentensha no solamente persona cu a papia locual el a papia, pero a veroordeel tambe e gobierno, e pais, esun cu ta representa e pais, anto den e caso aki ta gobierno di Corsou. Anto e veredicto ta bisa lo siguiente, Het gerecht, rechtdoende in het kort geding, veroordeelt het land en Navarro om binnen twee werkdagen na betekening van dit vonnis in de uitzending van Radio Direct op ongeveer dezelfde tijd als waarop de onrechtmatige uitlatingen zijn uitgezonden de volgende mededeling te doen voorlezen. Ke men aki nan bo tin el a el a e veredicto ta contra Kòrsou su gobierno y E minister di Husticia, Nelson Navarro, pa den dos dia di trabou, binnen twee werkdagen, Despues di ku laga beteken, ken ta laga beteken? Nos ta laga beteken. Ok, mi abogado ta manda deurwaarden bai beteken Nelson Navarro komo Minister di Hustisia i tambe Gobièrnu di Kòrsou. Ora nan a defendé ku Gobièrnu di Kòrsou no ta partisip'é den e proseso aki, e wes tambe a rechasá esaki. El a bisa, No, niet ontvankelijk, no. Gobièrnu di Kòrsou ta partísipe pasobra e persona ku a papia ta na nòmber di gobièrnu. Komo Minister di Hustisia el a papia na televishon. Ke men, dado kaso ku bo tin duda ku Nelson Navarro a pèrdè, no ta Nelson Navarro so, a dale tambe e veredikto kaminda ta enhuisié, ta ta ordené ku na nòmber di pais, Ke men, Gobièrnu di Kòrsou, na nòmber di pais tin ku ekspresá siguiente teksto, Rektifikashon, Riba 24 di yüli 2014, den un transmishon di Radio Direct, mi ta bi mi a bisa ku si algu lo mester pasa ku ami, Gerrit Schotte lo ta responsabel pa esei. Den e sentensha di 29 di ougùstùs 2014, wes a dikta ku esaki ta un akusashon grave i ku di e manera ei mi a aktua inhustamente kontra di Schotte, mirando ku mi no ta tin niun indikashon pa ku esaki. Mi a ser ordená pa laga lesa e rektifikashon aki na Radio Direct. Firmando, Nelson G. Navarro, Minister di Hustisia. Esaki ta e teksto ku wes a ordená, a imponé pa Nelson Navarro na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou komo Minister di Hustisia e tin ku rektifiká Locual el a papia robes dia 24 di juli. Ke men, wak, e ta un proceso simpel, pero tin ora ta yega momento di buta respet. Anto, no ta pasobra bo ta minister di husticia y nos a bin ta wete koki den e gobierno aki 21 luna caminda un pueblo ta wordo ataca sin defensa dor di un gobierno cu bo no scoge, anto bo ta wordo obliga di actua di un forma, anto nan ta kere cu nan a bira todopoderoso. Anto e cos a bay asina leu, el a subi asina haltu den nan cabes cu nan kier sa nan por bisa whatever tambe na cierto medionan di comunicacion. Anto a yega e ora gewoon di buta respet, anto heel simpel. Señor Nelson Navarro, un candidato pone dor di Partido Pais pa bira Minister di Husticia y awe ta Minister di Husticia, el a perde caso den corte contra di nos. Ya, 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 ya. Un, un detaye, nan a manda notifica mi, Dwight, tene cuenta cu den seno di Partido Pais cierto dirigentenan a sali indica ke parti di cu tin sospechoso den Parlamento, hende cu ta sospechoso, etcetera. E expresion ei si wes a laga para pasobra con cu bay bin ta sospechoso bo ta, anto pa e Partido Pais ta ta importante Pa indiká ku komo sospechoso bo ta den parlamento sin ta alga snei, nan ta notifiká mi si bo tin ku reakshoná riba loke ta e pensamentu dje partido di ku pa nan ta sumamente importante ka keda pone ku tin sospechoso den parlamento. Sí, wak Dwight, sospechoso mi ta. Mi tambe ta sospechoso, Cezely, mi partner, tambe ta sospechoso, George Jamaloodin tambe ta sospechoso, tin komersiantenan ku tambe ta sospechoso. A tin manera 20 potret ku nòmber den a sali di hende Diferente hende mas sospechoso. In the meantime, na Kòrsou a para bira, mi ta bolbe bai, e be último 21 lunanan, e gobièrnu aki a bin ta usa asta poder, poder gubernamental pa trata na eliminá su atversario. Te ku mi no sa si mi tin ku yama mi mes atversario, oponente, òf mi tin ku konsiderá ku nan ta trata mi komo enemigu. Pasobra E manera ku nan ta aktua ta manera mi ta un enemigu. Anto nan ta aktua i ta ataká dje forma ei. Nos a bin komprondé ku for di yanüari 2013 Prokurador General señor Dick Piar a hasi nos sospechoso pasobra el a laga start un feitenonderzoek dor di Dolorita, Landsrecherche a kuminsá hasi un onderzoek i na yüni, yüli a start un financieel strafrechtelijk onderzoek. Wel, Dwight, labament di placa, falsificacion, anyway, tanto cos cu RST a verhoor mi p'e ocho dia largo. E punto ta cu mi ta liber, cu nan tin cu presenta nan caso. Nan a pretende ku nan tin un kaso, nan tin, si bo wak e bon, januari, nos ta wor aki na augustus 2014, nan tin mas ku un aña i mei ta investigando mi. Mi ta puntra mi mes, no, sospechoso, mi sa si den un pais kaminda un kuerpo elite manera esun di RST, Landsrecherche, nan tur ku tur e Finansas, akseso na finansas públiko, pasobra no lubidá, un ta un kaso mi tin. Enkuesta sivil tambe ta un kaso ku ta riba mi lomba for di aña pasá, febrüari 2013. Un profèser, Profèser Willems, ta pagá ku pagadó di belasting di Kòrsou, pueblo di Kòrsou su sèn, e ta wòrdu pagá pa onderzoek kiko Gerrit Schotte a hasi den gobièrnu, den tres kompania di gobièrnu. Wèl, esei tambe ta un proseso ku a start bou di e gobernashon aki. No lubidá e karta di José Jardim komo Minister di Finansas ku a manda pa Ministerio Públiko kaminda e ta bisa ku e ta konsiderá un bon idea pa tin un enkuesta sivil bèrdat riba Gerrit Schotten. Ke men, sospechoso, wak, nos ta bibando den un pais kaminda esun ku ta sintá den e koalishon kaminda nan a forma un gobièrnu ku asiento hòrtá, Kaminda hendenan ku a pèrdè un elekshon ta sintá ta gobernando un pais, no duda ku e atversario, e oponente òf yam'ele enemigu ta bira sospechoso. Awor, kiko a pasa djabièrè den korte? E veredikto a sali, Dwight. Anto mi ta komprondé ke ta hasi doló. E punto ta ku ami no tin nada di rektifiká. Esun ku tin ku rektifiká ta Nelson G. Navarro, minister di Hustisia pa Partido Pais, a wòrdu ordená pa e rektifiká e nònsènsnan ku el a papia na radio. Anto esei ta e bèrdat. Awor, mi ta komprendé e ta hasi doló, Dwight, pero esei ta e bèrdat. E bèrdat ta ku nos a gana e kaso i señor Navarro simplemente tin ku rektifiká. Ya, ya, ya. Mi mester bisa mai e notifikashon di un un oyente ku ta puntra si e mester a rektifiká kaba. Entretantu, ta awe mente kos e mester a tuma lugá. Bo sa, si bo konta werkdagen i bo realisá ku nos ta esunnan ku ta beteken, nos ta disidí ki ora nos ta beteken i probablemente awe meinta mi abogadonan ta laga deurwaarder beteken. E ora ei formalmente e proseso ta kuminsá, anto bo tin ku konta ku werkdagen ta dia di siman, ke men no den wikènt. Ke men si e no a Si e beteken awe. Si e minister no a rektifiká awe meinta ta pasó un beteken ainda. Juist, korekto. Paso nos no laga beteken djabièrnè. Pa nos hendenan komprendé bon. Magina bo si bo lo a laga beteken djabièrnè por ta lo a krea e persepshon ku tin ku ku tin ku rektifiká pa djadumingu, twee werkdagen. Pero no ta esei ta e kaso. Pero e persona por disidí di rektifiká boluntariamente tambe. Tambe gewoon. Sin ku nos a beteken ainda. Pero e wes ta bisa duidelijk Ku e proseso di konteo di e e twee werkdagen ta kuminsá na betekening. Ya, ya. Man komandé, pakiko mi ta menshoné? Pasobra mi ta haña un batayon di mensahe. By the way, shonnan, kuater be ocho nuebe nuebe shete bo pregunta, bo remarke. Nos ta kombersando ku lider di frakshon di partido Movementu Futuro Kòrsou, señor Gerrit Schotte. Kuater be ocho nuebe nuebe shete bo ta haña un amo masha amabel na liña ku a yama Monty Gregoria pa tende bo naturalmente e por solushoná diferente difikultat tambe natural ke men di trankilamente komuniká ku Monty pa bo pregunta bo remarke. Un mama haña un mensahe di un un siudadano ku ta bisa mas skucha Nelson Navarro e meinta despues Ku na un otro un radio ei kaminda el a papia kosnan ke n'ta tin mag di papia i ke a keda konfirmá ke ta robes, nan a papia kuné. Pero e no a rektifiká kasi nada, el a bisa yen di kos i asta bisa ku hues no a duna Schotte ganá ora wak bon riba otro punto. P'e e otro puntonan ku hues no a indiká ke mester a rektifiká t'e puntonan importante. Solamente e hecho el a bisa ku bèrdat e n'ta tin prueba di bisa E asuntu di ku ta bo persona lo ta responsabel pa kiko ta ku por pas'é, p'e oyente ta notabel naturalmente ku señor Navarro a keda insistí den sierto direkshon i no a rektifiká. Un ta bisa ki nan pa mi m'a tende meneer Navarro un otro kaminda el a bira rònt i El a bisa, Loke el a bisa no ta reflehá loke Korte indiká. Ke men, bon, por ta e letra warda beteken, pasobra keda en por keda sin rektifiká. Dwight, bo sa kiko ta pasa? E kos ta duru. E kos ta duru. Fe ora ta baila manera bo ta bisa òf nan ta bisando ku e ta baila, e kos ta duru. E punto ta ku e vònis ta bekend i si bo wak awe tambe mi organisashon polítiko a saka un aviso ku e veredikto den dje. P'esei tur hende ta liber awe, bo por habri Extra, bo por habri Ultimo Noticia, bo por habri Vigilante, bo por habri asta AD, el a sali na hulandes pa bo por les'ele na. Nos no a cambia nada n'e veredicto. Nos a usa e veredicto manera e ta. E kopstuk ta cambia den AD na Hulandes, e kopstuk ta cambia den e coranda na Papiamentu na Papiamentu. E ta publica pa asina pueblo di Corsou mes por lesa locual e wes a bisa. E ta un vonnis di shete pagina, pero locual nos a refleha bek den e aviso aki ta e beslissing di wes. Señor Nelson Navarro, e texto cu nos a propone den corte den nos defensa, E parti di e teksto ei na papiamentu, kaminda wes a puntra mi abogado, señora Kimberly Lassen, ku ta di bufete di Sulvaran en Peterson, el a puntr'ele den ki idioma, promé ku e kaso a kaba dos siman pasá, el a puntr'ele den ki idioma bo lo ke pa e minister rektifiká, anto nos a pidi pa hasi ele den tur dos idioma, papiamentu i hulandes. Wes a konsiderá ku e parti na hulandes no tabata nesesario. El a bisa el a duna solamente su na papiamentu komo rektifikashon. El a bisa ku e prensa hulandes lo tin ku neem op e teksto na papiamentu i fertale nan mes na hulandes i asina publik'el. I asina nos a yega na e teksto aki di rektifikashon pasobra ta un teksto proponé dor di Nos abogadonan. A comprende naturalmente. Ma un remarke, danki pa e felicitacionnan relaciona cu dia di di prensa, by the way, cu mei mei nos ta ricibiendo naturalmente. Danki pa palabra di halago di un un señor cu ta tin masha tempo di scribi un cos pasobra largo. Mi mi mester bisa cu Cu tin un cu ta expresa su sorpresa. E ta bisa, M'a tende Dwight papia cu Lilo Sulbaran relaciona cu dia di prensa riba e punto. Ki ta bo opinion riba e manera con hende a bin ta bira hasta enemigo di otro ultimo añ pa posicionnan politico, señor Schotte? Ki lo bo bisa? E pregunta e E ta e ta puntra ki ta bo opinion riba e hecho kon remarkabel ta ku hende por a para a para bira enemigu asta di otro pa posishonnan polítiko den komunidat. Bon, mi ta kere, Dwight, tanten ku bo tin un sistema di koalishon i ku i mi ta mi ta bai konta bo ora aki algu ku ta bezig rondoná den e e wandelgang Mi a mi pone e polítiko. último parti ku el a pone aki así, ke ta bisa lei ke tende hende asta pidi pa mari bo por muri, señor Schotte. Bon. Asina serie e kos Sí, ta, sí, no? pero mi ta bai bek. E parti e un cambia locual mi ta bai bisa. Sí. Al contrario, ta reforsa locual mi ta bai bisa. Tanten cu den e pais aki perdedornan door di forma un mayoria den un coalicion por goberna, no duda cu ta asina aki nos lo sigui biba cu otro den politica. Dicon? Masha simpel. Bo ta gana anochi. Bo ta pèrdè meinta. Wak kiko a sosodé na Sint Sint Maarten. Maarten, sí. Ok. E pèrdèdó na Kòrsou ta logra forma un mayoria. Den e kaso na Kòrsou, ora nan a yega Gomezplein, nan no a yega un mayoria. Nan ta tin mester di un asiento hòrtá ademas pa por a yega na un mayoria. Nan a yega na dje. Einan nan ya kaba bo ta weta ta kuantu kos ta dispuesto di hasi pa haña poder gubernamental lòs for di e proseso transparente, e proseso demokratiko real kaminda un pueblo ta ekspresá su mes ken e ke. Ke men, Dwight, tanten e pèrdèdó por yega na poder gubernamental, no duda ku ora e kai sinta riba e stul, e promé tarea ku e tin tur dia riba su mesa ta wak kon e ta eliminá e ganadó di bèrdat ku tin aseptashon di pueblo afó. Pasobra e sa ku e ta gobernando ku tur tegenkracht den su direkshon, pasobra e no tin sosten moral, e no tin sosten elektoral. Ke men ora bo haña bo ku koalishonnan di dies ku ta yega diesun ku un asiento hartá, no duda ku lokual nos ta bai biba den e gobernashon ei ta un kalvario. I ta lokual nos ta bibando. Dikon? Unu, nan agenda polítiko den bario no a wòrdu aprobá. Nan tambe sa esei. Nan a wòrdu rechasá. Nan ta goberná bo, dos, ku repudio. Eigenlijk, ta asina nan ta goberná bo, pasobra nan sa ku bo no a vota pa nan. Ke men, eigenlijk, e polítiko pèrdèdó sintá den fòrti, ta kana tur dia, pero ora e ta wak e hende ta bisa den su achterhoofd e sa, E hendenan aki un vota pa mi. Mm, hendenan ki ta di mi, mi tin ku wak kiko mi ta papia. Anto bo ta kuminsá hasi kos skondí, bo ta kuminsá goberná di un forma den skuridat. I ta esei ta e gobernashon ku nos tin 21 luna largu. Anto e di tres, mi ta yega na mi konklushon, ku lokual mi a bisa na komienso, no duda ku nan tarea di tur dia ta wak kon nan ta kibra esun realmente ku tin aseptashon di pueblo. Awor nan a dal den un muraya duru, pasobra mas rosea tin den mi direkshon, I den e kaso ku mi tin ku bisa bo tambe ku el a bira pasobra e atake no ta solamente riba mi, e atake bai riba famia tambe, e atake bai riba mi señora, mi partner, el a bai riba mi yu. Bo ta magina bo Sofia Camila, un mucha di apenas kuater luna, tres luna pasá, enkarselá den prizòn na Garibito tambe huntu ku su mama pasobra dos dos landsrecherche den e kaso aki e señora Justina i Dolorita no ta tin kunes manera prosesonan papiando over di kinderrechten den un pais sivilisá nan no ta tin kunes ku tin un mucha menor di edat. Wak t'esei ta e proseso ku bo ta biba den e pais aki i nos sa tin hende ku tabata orguyoso di e forma ku a wòrdu aktuá kontra Gerrit Schotte i Cecily van der Dijs. Nan ta masha kontentu mes. Nan ta tin por ta rasonnan pa abri bòter di shampaña di Veuve na granèl. P'esei tabata ta nan sentimentu. I nos sa ke ta bibando, pero lo sigui asina aki tanten bo ta biba den un sistema di koalishon kaminda e pèrdèdó tin oportunidat di goberná e pais Den e struktura kaminda nan ta pèrdè pero tòg mañan nan ta haña poder pasobra esnan ku a pèrdè ta uni i tòg ta yega na un mayoria. Tin un ta bisa ku nan e e tin ben por komprondé kon bin bo ta den politika ainda ku kuantu kos ku nan a orkestá kontra bo. Su mas resiente deklarashon òf diskushon e ta bisa ku nan ta ta ku un hende ku ta pretendé ku bo ta un hende inkonfiabel, lo bo ta ladron etcetera. P'e ta notabel, e ta bisa ku ora ke ke profundisá kendenan ku ta pretendé kontra kos kontra bo, e ta bisa niun no por menshoná nada konkreto, ta simplemente kontra bo nan ta. E ta bisa bo, señor Schotte, bo ta pali homben, bo komprondé ki bo ta hasi meimei djendenan aki, ainda niun no por supstanshá Loke nan ta pretende rond di bo. Bon, uno, mi ta kere si mi no lo ta tey lo ta tin un free for all mas grandi awor aki. Sí? Ok, pasobra tin un free for all caba. Mi no sa si pueblo sa, pero Dwight, mi ta kere bo tambe a tende. Y dia pa dia nos ta haña mas razon. Nos no ta muchu amante di locual IMF muchu bia ta recomenda, pero IMF a cabi manda un señal duidelijk pa MC Tromp, Y tambe José Jardim y tambe Glenn Sulbaran y henter e gobierno aki cu por ehempel bo ta corda Dwight e discusion over di e bononan di Aqualectra? Bo ta corda e discusion over di cosnan incorrecto cu a sosode den e proceso aki? Ata IMF a manda bisa awor aki cu Banco Central su tarea no ta di emiti bono. Ken ta papia awor aki? Por ta den siman pasá ku ta tin asina tantu susesonan di hopi importansha rondó di hopi otro tópikonan. Por ta ku aki no a kue foro, pero IMF a manda un brevet van onvermogen pa presidente di Banko Sentral anto tur esnan ku ta kana pretendé ku e trabounan ku MC Trump ta hasi den Banko Sentral ta na korekto i ta na orden di dia. Kompletamente Bueno, e robes. parti no a risibí notablemente hopi publisidat, No, sierto? no, no, pero tampoko e parti kaminda tin un pòchi skondí di 82,5 mion florin den presupuesto di aña 2013. A sali na kla awor aki, despues ku rapòrt anual di 2013 a sali di Banko Sentral over di finansas públiko di 2013, ku Gabinete Asjes a skonde E bèrdat p'e pueblo. Jardim a skonde e bèrdat p'e pueblo. Glenn Sulbaran, nan tur a skonde e bèrdat p'e pueblo. E koalishon den parlamento a skonde e bèrdat p'e pueblo. Nan a bati e pais aki, masakrá e pais ku medida den aña 2013, gañando empleadonan públiko ku nan tin ku entregá 50 miyon florin na medidanan pa asina nan por bespaar den aparato públiko 50 miyon florin mas ensima di tur lokual a pasa komo medida na aña 2013. Awor ta resultá ku tin un pòchi skondí di 83 mion florin ku a sobra, surplus, den aña 2013. Wèl Dwight, un pais no, ku ta produsí 1700 i piko mion florin, danki na tur pagadó di belasting su esfuerso tur luna, na final di ruta ora bo a gasta e 1700 mion florin, anto abo komo gobièrnu sobra 83 mion florin komo surplus, bo sa ki bo a hasi Dwight? Kiko? Ba kobra e pueblo dimas. B'a masakrá, b'a hinka man den su saku, den su pòtmòni, sakando e florin ku bo ta tin mag di sak'el, paso ya kaba abo a balansá bo presupuesto te ku b'a sobra surplus. Ta mesun kos ku Aqualectra anunsiá bo na fin di 2014 òf den promé kuartal di 2014 ku atrobe E tin un ganashi di 30 miyon florin. Bo ta kòrda promé ku 2010 kon tur aña bo tabata tende gerensia di Aqualectra anunsiá bo ku Aqualectra a a a hasi ganashi di 28 ku 30 miyon florin. Ora bo tende un kompania manera Aqualectra no grita na un pueblo ku el a hasi ganashi di 28, 30 miyon florin, un kos bo ta saka komo konklushon, ku el a kobra bo un tarifa demasiado haltu di awa i koriente. Pasobra tipi kompanianan aki no no mester produsí gananshi multimionario manera ta kompanianan riba stock market nan ta. No, ta kompanianan ku tin ku produsí sufisiente pa nan keda invertí den nan plantanan i keda duna un bon servisio i un bon preis na un komunidat. Den planta, bo sa sigur awe ku nan no por invertí, paso awe tur kos ku nan tin ta di hür. Agreco ta di hür, mashinnan pa produsí awa ta di hür dor di General Electric, ta fakturá General Electric ta fakturá riba e tereno di Aqualectra benta di awa. E plantanan ku tin ta produsí awa awe no ta di Aqualectra, ta di hür nan ta, di lease, long lease, kontraktnan di leasementu tin. Ke men, Locual ta bin ta sosodiendo den e gobernacion aki, mi ta kere e señora of e meneer tin rason, ki mi ta haci den politica? P'esey, djamarzo otro siman, nuebe di september, mi ta yega un kruispunt den mi bida. Y m'a bisa Cecily, m'a bisa tur esnan cu ta rondó di mi, cu mi ta yega na mi edad di cuarenta aña. Nuebe di september awor, 40 aña pasá na diesnuebe shete kuater m'a nase for di e fruta di amor entre Hendrik ku Maria, mi mama ku mi tata. Mi tin dos ruman muhé, Sylvia i tambe Geraldine. Nan tin yu, subrinonan di mi. Geraldine tambe tin un yu muhé masha dushi mes, Gaby, ku ta mi subrina, pero mi ta su padrino tambe. I bo ta kuminsá buta tur kos den evaluashon. Mi tin un yu hòmber. Brandon, ku awe ya kaba no ta un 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 mucha mas, No. ya kaba kasi pasando mi estatura di un meter shete kuater, ke men e ta kumpliendo dieseis aña novèmber awor aki. Ta un hòmber, e ta birando un hòmber. Anto mi ta realisá mi mes ku mi tin shete aña den politiko politika aktivo. Anto mi wak e yònkuman Esaki aki. papia ku bo riba e kosnan ku ta pasa den aki, señor Scott. Bo sa e tin su propio pensamentu. Por ehèmpel, e no ta un hende ku ta wak CNN, ni tampoko niun di e networknan ei di notisia, BBC ni nada di nan. Pasobra e ta bisa mi nan ta sensurá. Nan ta e notisia ku nan ke pa nos wak. E ta wak otro tipo di notisia. Ah, ya. Aparentemente. Mucha hòmber basta konsiente. Sí, sí. Anto, Por ehempel, bo ta kòrda dia ta tin e manifestashon di abogadonan na Avila Beach Hotel ku nan ta tin e e e nan nos bisa e huisio mei mei di tur nan koleganan over di nan posishon ku ta Chester, Peppy i tambe Anthony Eustatius. E tabata den auto ku mi bayendo Avila Beach Hotel anto e di ku mi mi di kuné Brandon bo ta baha ku papa? E di ku mi En por, pasobra e tin ku bai kas, e tin ku bai hasi lès. I tabata ta den oranan di atardi, pasobra e kos a kuminsá tardi. E ta kaba skol tres or, tres or i mei, e tin ku bai hasi su huiswerk. Anto e di ku mi, Papa si ta bai tòg? Mi di kuné, Si, papa ta bai. E di, Papa bai, pero make a difference. Mi di kuné, Pero ki bo ke men? E di, No bai pa bo ta ei pará einanan. Bai, pero Hasi algu, hasi un diferensha. Ke meinana mi ta mi ta konsiente ku mi tin un yu hòmber awe di diesinku aña, ku den e último shete, ocho añanan mi no a dediká e tempu ku por ta e yu hòmber aki lo tabata meresé di tin den su direkshon, pasobra mi tabata dedikando mi tempu na un komunidat den su totalidat, praktikando un kos ku awe mi ta bisa bo por ta di gradisí bo bèk e tin tiki. Anto bo ta weta ku por ta lo bo mester invertí energia aki bèrdat den e seno familiar i no den E lokual ku bo ta hasi komo trabou, mi ta realisá tòg ku mi tin un yu hòmber konsiente di e lokualnan ku ami ta hasi. I ami tambe ta un hende asina ku kaminda mi bai, mi ta bai pa hasi un diferensha, si no, mi no ta den dje. Mi ta den polítika ainda, hopi atake. Mi tin ku bisa bo honestamente, Dwight, mi a bisa esaki públikamente dieseis luna pasá, mi último rosea ku mi ta Hinka ku e fervor ku m'a bin ta siere ta e proseso di reforma. Mi sa sigur ku tur esnan ku ta aserká mi tur dia, e reunionnan ku mi tin kada dos siman ku pueblo na mi sede, kaminda tur tipo di problema ta wòrdu diskutí, mi no ta Dios, un polítiko bon por pidiele. kos p'e yuda bo kuné pasobra no ta esei ta nos trabou. E polítika ta supos di kambia un pais. Pa bo por kambia un pais bo mester tin un partido polítiko, dor esei bo ta un polítiko. Bo tin ku yega na Juist, bo tin ku yega na aseptashon di pueblo pa bo por goberná. Pero den nos pais lamentabelmente Ora bo ta haña e aseptashon mas grandi den e pais, bo ta e enemigu mas grandi di esunnan ku ta bo atversario, i hopi bia si bo no tin e mayoria apsoluto, nan ta goberná e ora i den un minoria ku un mayoria bo pais i bo ta haña bo e disgustu ku nos ta bibando awe den nos pais. Nos ta bibando awe bou di un gobièrnu inkapas pa por goberná e pais aki, kaminda falta di empleo ta na órden di dia, violensia, delinkuensia, Insiguridat bou di e pais aki ta reina, bou di e pueblo aki ta reina na un margen demasiado haltu. Bo ke sinta ketu laga e kos ei para asina. Korekto. Kosto di bida ta algu impagabel. Por otro, tur pais na mundu ta demostrando, hasta un Nicaragua, un pais ku tabata den e rei te patras ayá na energia alternativo, ya kaba nan a surpasá 40% di nan produkshon diario di koriente ta danki na energia alternativo. Daniel Ortega, Un sandinista ku niuende no a ferwagt ku lo tabata tin e tipo di mentalidat inovativo awe, tin un Nicaragua progresando den e sektor di energia alternativo. Nos ta papiando ke tu bai di kumpra plantanan di diesel pa produsi koriente. Tur pais ta papiando awor aki di plantanan di gas pa produsi koriente, plantanan solar pa produsi koriente na gran eskala, plantanan di molinanan di bientu na gran eskala, plantanan di Produccion di coriente danki na olanan di laman, tidal wave system. Dwight, nuebe di september awor, otro siman, nos ta cumpli cuarenta aña. Y kere mi cu n'e kruispunt ey, tur cos ta na evaluacion. Pasobra djaki p'e proximo binti añanan, ki mi ta bay haci? Pasobra e cualidadesnan cu mi tin, no, kere mi cu den sector priva, Nos por tin un kompania ku dos entrado, nos ta felis, nos ta duna nos kontribushon p'e komunidat, anto mi ta keda te ei. Anto pa kolmo mi por definí tambe ta kua schaal mi ta gana den e kompania tambe. Pasobra akinan tin schaal 17, akinan nan tin e sal, no, salario ta ilimitá pasobra den sektor privá no, as much ku bo sa no, ku meinta trempan ta benta, Anto bo ta lanta tur dia pa bo gana ku sodó di bo frenta, bo pan, i yuda produsí pa otronan tambe por traha i hasi mesun kos den bo seno, bo ta eksitoso. Ya, ya. Bon, batimento di kurason di un pueblo, loke nos hendenan ta pensa, etcetera, reakshonnan ku nos a risibí. Tin un, por sierto, ku mi a risibí aworat i e ta bisa ku, bon, tin mas ta interferí meimei, pero esaki ta ta bisa e tambe a tuma nota. Tin hende ta papia por ehèmpel di ku Schotte ta mafioso, pero ora bo puntra nan pa bin ku algu dilanti niun no por bini ku nada. E ta bisa ta remarkabel esaki ta ta kos ku bo a reakshoná. Korekto, pero esei ta bini dor di e amistad ku tin ku Francesco Corallo. Ku nan ta trata di lig'ele ku mafia pa kita su Bueno, na Italia konseshon. mes nan a deklará ku niun hende no tin mag di yam'é Korekto. Un, asina. tin un veredikto di Hoge Raad Italiano na Roma, kaminda a dikta, por sierto, e veredikto di di nuebe di sèptèmber 2011, kaminda a dikta ku no por, Como ta bisa koe? Blasfemia, bo no, bo no tin mag di liga e persona cu mafia, paso si no e lo por hiba bo dilanti. Hues a ordena tambe pa e veredicto aki a wordo publica den e corant mas grandi italiano cu ta La Repubblica, pa asina pa tur hende ta conoci, pero in the meantime tambe abogadonan di señor Corallo a laga Publiká esaki tambe den e region aki banda pasobra manera bo sa ta un komersiante ku tin aktividatnan ekonómiko tambe na e islanan ku tabata forma ántes Antias Hulandes. Pero te djei nan e link, pero tabata e strategia, pero e fiesta kai na momento ku a bira konosí ku e tin un veredikto kaminda no por lig'ele ku mafia anto ya. Anto reinanan, ya, kiko awo? E ta mafioso, pero kiko di mafioso ta hasi? Bon, ne? E ta ferfelu, si. Bon, un inmensidad di reaccion nos a ricibi awe meinta. Realmente, ami wak con leu mi por yega, mi por bay cu mucho, pero nos ta ban, nos ta gradici tur hende naturalmente cu a reacciona awe meinta. Un ta bisa cu nan na 2010 bos nan a laga para afo cu ocho asiento. Si, si, E ta si. menciona. Pero no cos cu nos yega papia awe. Ah, ma Esey un ke men cu nos ta eens awe cu e sistema di coalicion tin cu sigui asina. Pero no lubida tambe cu mi a bisa duidelijk dos aña pasa, na momento cu a trece cos aki dilanti cu enti par. M'a bisa tambe ku m'a kabi sali un referendum di no ku sí sí. Ante koalishon di sí a pèrdè. Fòl, PNP ku par no a yega 11. Nan ta tin 11. Kòrda bon ku nan a kue for di un prullenbak, un slotverklaring rechasá ku 13. But'é riba mesa na 2007, bai Eilandstraat, aprob'é ku 11. Ora elekshon di 27 di ougùstùs 2010 a pasa, te grupo di no a haña di esun. Ke men, pa mas sinta na mesa. Anto no lubidá ku e kos a kibra na momento ku señor Pedro Atacho, den e reunion den Willensali na Eilandstraat, Ansenstraat, a bisa mi den e promé, pasobra e promé enkuentro tabata par ku MFK, ocho asiento ku sinku asiento. Nan a bisa mi den e reunion ei ku tur lokual nos a boga p'e den e kampaña di no pa bai referendum na 2009 tabata riba mesa anto nos por a trece cambio na dje. Bo sa con ridiculo Dwight e ponencia ey di un partido par a sona den un reunion pa yega na un coalicion? Caminda ba bai cu sinku ley di consenso, ba bai cu un banco central comparti. Mi ta sinta bo mester yega un mayoria pa forma un coalicion. Bo sa ke grupo di no a yega 11. Anto bo ta bisa mi ku bo por kambia tur lokual ami tabata kier a kambia promé ku pueblo ekspresá su mes den un referèndum. Awor sí e por kambia? Anto e kos ei a zona inkreibel. Bo sa kiko e men inkreibel? Ku e no ta kreibel. Anto eidanan no a tarda un par di ora Of dia ku nos a disidí ku par no ta honesto sintá na mesa. Ya, ya. Tin un ta bisa ki nan, Kiko ta e konsekuensha si señor Navarro no rektifiká? E ta puntra. On tin Pa mi, tin un suma riba dje pa mi e kaso ta kla. M'a kabi haña di mi abogadonan awor aki un mensahe ku ta bisa lo siguiente, E rektifikashon di awe meinta no tabata kompleto. E tabata karesé di e firma Nelson G. Navarro, minister di Hustisia. Ke men ora e rektifikashon a wòrdu lesá manera wes a dikta, wes a dikta ora lesa e rektifikashon mester lesa NG. Navarro, minister di Hustisia. Aparentemente e rektifikashon no a tuma lugá Den forma korekto. Pero nos a ferwagt esaki. P'esei mi organisashon polítiko MFK a prepará un aviso ku a sali publiká den Extra, Ultimo Noticia, Vigilante i tambe AD, paso nos tabata sa ku ora e radio tin ku bai rektifiká, paso eigenlik segun mi a wes a dal dos gòlpi aki. El a dal e minister di Hustisia i Gobièrnu di Kòrsou un gòlpi, pero di otro un banda el a laga ku e radio tin ku lesa e rektifikashon. Pasobra e ta bisa bo, e ta bisa bo lo siguiente, De volgende mededeling te doen voorlezen. Ke men e radio su personal ku ta batí mi tur dia a ñe obligá Di lesa e nonsensnan ku señor Nelson Navarro a lesa na nan a a bisa na nan radio dia 24 di juli. Tin un ta bisa ku nan hopi forsa, señor Schotte, nos ta resa hopi pa bo. Afzender señora Muizenberg. Bon, we we don't know wie e señor. Ah? Ah, señora di Muizenberg, si, bon. Un ta bisa ku nan Si Schotte ta dje metí ku mafia i ku nan ta pretendé, e mester ta serano, ke men ruman ban serio. Un otro ta bisa ku nan, Ami ta haña ku bèrdat pais Kòrsou mester a kèr mas pa e baby di Schotte den su kaso. E koe a duel mi te awe, e ta bisa. Un otro ta bisa ku nan, Gobièrnu ta keda pèrdè kaso ku su miembronan. E koi no ta bisa nan nada aparentemente, e ta bisa. No, e ta bisa nan hopi, pasobra bo por tende e manera ku nan ta reakshonando awe meinta trata di diffuse e realidat. E e realidat ta ku wes a ordená señor Nelson Navarro pa rektifiká. Punto. El a pèrdè i de paso no, bo sa kon hopi bia Dwight, mi sa si abo tambe, pero hopi bia hendenan pa nan sa ken a pèrdè kaso òf no, nan ta weta ken tin ku paga e gastunan. Ken tin ku paga e gastunan. Verwijs het land en Navarro In de proceskosten tot aan deze uitspraak aan de zijde van Schotte begroot op Ke men nan tin ku paga proceskosten, explootkosten plus nan tin ku paga e gemachtigde un salaris. Ke men esunnan ku tin ku paga e gastu den e kaso aki ta Navarro ku Land. Solamente ku Navarro no ta paga for di su saku, pero manera bo sa e ta papia koe loko na radio, na telebishon i despues ta ya bo sèn, pueblo su sèn ta wòrdu usa pa paga. Den e kaso aki e proceskosten. Un ta hasi un apelashon pa pueblo, por fabor habri wowo. Esnan di poder ke pa bo bai kontra di nèt esnan ku bo ku por yuda bo, e ta duna di konosé. E tristu di mas òf e tristesa di mas grandi ku e ta sinta i e ta bisa ta ku pueblo ketu bai ta siegu, ta bai tras di loke hende ta papia. Tin un un otro ta bisa ku no stima bo Scott, esei ta djis loke ta bisa Monty, esei ta indiká. Naturalmente. No ta Monty a skibia koe asina, no? Monty tu mes skibia di nan. Ah, ok. Sí, sí. Sí. Un ta bisa ki nan kada bes señor Schotte ta papia di asiento robá. E ta haña fèr pa bo bisa ku bo tambe a yega bai ku asiento. Esei no ta bèrdat. No ta bèrdat? Klaro ku no. Kiko Na bo ta 2007 nos a kue 2370 voto, nos a tin voorkeurstemmen, dus e asiento tabata di mi. Si nan no ke sigui mi palabra, bel e ex lider di partido man, puntrele. Ah, si. Anto na 2010, januari, ma kue nuebe mil. Votonan preferencial a determina e Correcto. cosa. Hopi, hopi, hopi ta papia. Anto Ta na lubida januari esei. 2010, ma kue 9313 voto. Al contrario di, al contrario di kue asiento, ma parti asiento. Paso danki na 9313 voto riba e lista combina na number sinku, Sinku hende drenta parlamento di Antillas Hulandes. Mi ta nota via Monty aki ku tin hopi hende ku no ta komprondé kos aki. Awor nan ta bisa, Sí, sí, e ladronisia e asiento di bo ta via di Lak. Loke ta di señor Lak, tempu ku pa promé be baña chèns di bira mandatario, ta di señor Lak, no? Su Bon, asiento ta ya di dje. el a el a kue asiento di fòl. E tampoko no ta tin voto preferenshal. Pero bo sa ki ta remarkabel? Ku e anochi ku mi a wòrdu huramentá komo diputado, mi tabata tin diesocho voto pro. Right? Ora mi a huramentá komo diputado, e stembiljetnan ku e konteo di voto, tur e tur e seis, ta tin shete diputado antes den bestuurscollege, tòg? Mi tabata e, nan nos bisa mi ta di shete, seis hende a e diesun voto pro. Ku ta e diesunnan di e koalishon. Ame e diesun plus shete. O diesocho. Bo sa ken ta de shetenan ku a vota pro Gerrit Schotte, diputado di Ekonomia i Turismo? E shetenan di fòl ku a keda tras. Pasobra fòl ta tin ocho asiento. Laka ku e asiento di fòl, fòl a keda ku shete asiento. Ora ami su ratifikashon komo diputado a tuma lugá, fòl, Frente Obrero, a ratifiká Gerrit Schotte komo diputado di Ekonomia i Turismo. Ke men, ora nan ke diskutí asta esei, historia ta mustra ku a wòrdu ratifiká dor di E mesun partido e di meneer tolda, Lak Kabai juist, di presidente. fòl di shete ku a keda atras. Anto, si no ta kere Gerrit Schotte tampoko, Yama nos amigu Anthony Amadeo Godet. Bon, ban lié pasobra meneer Scott un poco kere ta koe e temponan e mes anto asi Un ta mi Dwight, tapa ta lesa. Un ta bisa kinan tende un cosa aki, bisa señor Scott ku Asjes a manda forensic pa investiga RDK i cru pa sera Gerrit Schotte. Un di e president komisarisnan a haña e instrukshon aki. Ta un bèrdat e ta duna di konosé. Nan a manda investigá cru ku RDK ku meta pa sera abo, señor Schotte. Korekto, ma nos no ta duda, pero ki bo por verwacht otro di Ivarasjes? Un hòmber ku a kai riba e stul di chiripa, parakaidista, manera Nicolas Maduro a bisa mi na momento cu nos a yega entiero di presidente Chavez, e di cu mi primer ministro, como le va? E di cu mi hay primer ministros y hay paracaidistas. Pasobra na e momento ey tabata tin mas prome minister di Corsou eynanan, pero el a saluda mi bisando mi primer ministro. Pero ta esaki ta e E realidad, Dwight, y prome cu nos bay laga e programa Enfoke cu in the meantime ba bula bo ora caba, bo ta diesun minuut for di tempo, Dwight, ta bo falta no di mi. E autonan a keda den, djaweps cu a pasa ey e dos Hyundainan no a wordo gana, ya cu Radio Mas ta forma parti di henter e campaña dje auto aki, mi ta kere ta na lugar tambe pa un bia mas nos informa cu e persona A ranka den e promé buelta e number setenta nobenta ku tabata e premio mayó, pero e no a pag'ele den e remate. Esei a buta ku ora nan a presentá den oranan di kuater ora i mei di atardi djaweps último, ku e beweis, pasobra nos a bisa ora nos a anunsiá ku Morgan ku tin un nòmber ganadó, pero e proseso interno lo tin ku kaba i ora nan a presentá ku e lòt, e lòt no tabata tin e stèmpel di remate ni tampoko e pago konserní. Ke men, e outonan a keda den. Kiko ta bai pasa worldwide? T'esei ta e e pregunta. Nos a anuncia caba, pasobra e pregunta yegi surgi, kiko ta pasa si niun hende no gana e auto? Den e caso aki, inderdaad e autonan a keda den di un manera, ya, milagroso por ta. E autonan a keda den. Nuebe di sèptèmber awor nos ta bai saka e ganadónan for di un tómbola. Esei ke men ku for di awe, un di sèptèmber, for di ocho or di meinta te sinku or di atardi, mañan i tur dia asina eksepto djadumingu awor, bo por pasa na sede di MFK tira bo lòt pèrdedó, ku a bolbe bira válido, zowel esunnan di tres di yüli, zowel di esunnan di e remate di 28 di ougùstùs, bo ta tira nan den tómbola pasobra djamars nuebe di sèptèmber, nuebe or di anochi, nos ta saka dos ganadó. Un p'e Hyundai Accent, un p'e Hyundai Eon. M'a comprende. Esey, na final aki un ta bisa cu ta dicon un hende ke, si un hende ke papia malo di señor Schottenan ta bay haci ele na radio otro, e ta referi na radio direct. Na mas no por. Paso m'a bisa algo. Mira shona nos no ta tapando niun remarke di niun hende no. E ta bisa no si no, sorry awe dia ta dia di prensa. Dikon si un hende ke papia malu di señor Schotten nan ta bai hasié na radio direct. Nan mas no por, paso m'a bisa algo kontra di Schotten anto mas a pas'é normal. Mi no mester bai Direct p'e pasa, ta punta ta punta ta bisa ta bisa, mi no mester bi bai direct p'e pasa. Bo a comprende mas o menos kico e señala, señor Schotte? Of bo no a capt'e? Pasobra mi mes tin dificultad di capt'e. Sí, ke men ku ta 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 remarkabel ku nan ta bai juist un radio so bai papia e kos aki. Pero mi ta kere bosan Aya ta bosan transmiti e reunionnan di parlamento tambe, m'a comprende, no? Riba otro frekuensha, sí. Pero mi ta kere bosan bosan no ta. E expresion a bini den parlamento tambe. Dwight, pero mi ta kere bosan no ta bosan no ta censura ningun tipo di No, no si no. declaracion, pero e punto ta cu tin di nan ta scohe pa no cohe bo telefon. Sí, esei. That's it. Esei ta e kos. Esnan ku no ta kumini pasobra no sí ta hasi determinado pregunta ku otronan pa benefisio ta I skapa bo no nan tin ku afeccion. lubidá tampoko ku I nan Pueblo sa ku ta bèrdat Soberano esei tabata tambe. transmití su djasabra Sí. atrabes di radio Bo, mas. m'a karga e E kes nòmber di ku e ta m'a karga Helmi Wiels. Juist. E keskes a start na momento ku nan tabata debe radio mas i nan no a paga, anto despues a bini un paro na No, esei. ke ke Pero. keskes a start dia ku pa kalifiká ku hende mes a kalifiká nos, mi ta bole ripití. Komo e mihó periodista di e isla aki pasobra nos sí ta dediká atenshon na kosnan di forma ophetivo, kontrali na otronan ku mes sa kon nan ta, e hende mes ku nos ku a kalifiká esei, ora nos mester a puntra e mes, e defuntu, ta kon bin ba kambia etsetera, el a rabia, anto einan e kos a bini, einan e realidatnan pa loke ta e manera ke ta ta a bini dilanti, pero nos a bisa semper i nos a bis'é mes tambe, Bo ta keda un amigo manera semper te cu lamentablemente nan a bay comete un cos teribel contra dje. Te ora ey natural cos a bini. Ora nos a bay a puntra hende mes ca pretenda cos, ta un cosa ki objetivo nos ta ta con ba cambia, pasobra en berdad a cambia, anto eynan Colon naturalmente E dia mi cambia a Dwight firma. bo tin mag di puntra mi. Ami si no lo rabia pasobra mi mester sa como un hende cu berdad m'a cambia. Bo Mi por entiende papia un tambe cos. cu n'ta papia cu hende prome cu ta condena nan pa tur sorte cos, pero cu finalmente remarcablemente e principio ei si, ami no por perde, si mi a pretende cierto cos, di repente a bira gezind cu hende etc. Notable, anto no ke pa hendenan cu ta sensato hañ'e un notabilidad. Pero Dwight, den un sistema di coalicion ta asina ki hende lo cambia bando Segun poder ta bai. Bo ne? Bo ta perde, pero toch bo ta goberna. Di ripiente un radio cu bo ta tin mag di papia un dia, di ripiente a abri Un ta frecuencia pa bo bisa papia. kinan ke por gun ku hende ta bisa ku tur hende ku drenta gobierno ta horta. Tur berdad por ta horta. Por ta schotenan tambe la si kos robes, pero shonnan e ke pas keda establece bon kla ke diferencia ta ku si esey mes tabata e kaso, Schotenan lo a kue, si nan a kue, pa mi kuné, pa mi ku nan. Paso Kòrsou tambe tabata, òf Kòrsou tambe tabata haña. Awor aki Asis ta kue pa e, anto nos no ta haña nada afó. El a duna di konosé. Bon, mi ta, mi ta eens ku e kuemento pasobra. Mi ta bisa bo flete remarke Sí, no, klaro, klaro. Ma mi a yega e, mi a yega e e tipo di remarkenan ei tambe via di messagenan dirèkt na mi. Pero e punto ta, Dwight, si ta tin kuemento mes di algo ku bo no tin derecho di kue, den e kaso aki finansas públiko, mi ta kere by now RST tur ta tin e koe riba mesa, anto lo mi tabata enhuisiá tambe p'esei. Ami si no a kue kuater miyon florin manda pa niun fundashon privá di mi For di plaka di pueblo. Un ta mi hasi e kos ei. No, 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 kos reglá den programa di gobernashon. Ke men, pa nos kue un kos, manda un fundashon privá di nos, next time nos tin ku hink'el den regeerakkoord. Anto e ta bon. Dwight, e ta mesun robes ku ora bo no hink'el den regeerakkoord. Dwight, cordialmente djamarso nuebe di sèptèmber bo ta invitá pa hasi akto di presensha na mi selebrashon di kuarenta aña i asina ki tambe henter pueblo di Kòrsou Monti. Mi amigu bo tambe y henter e famia di Radio Mas. Gio Fuertisimo lo compaña nos. E ta un festeho trankil, modera. Hopi gasto nos tin ta pagando hopi abogado pa defende nos den e ultimo lunanan Como aki. tal e cos tin cu bay modera, no? No, e ta bay modera tambe. Nos ta habri sede di MFK y Studio 99 ta bira un local masha grandi pa nos por acapara y den nuebe or di anochi manera nos a indica awor ey pasobra e autonan Nos a bisa ku un hende mester gan'ele, den e kaso aki dos hende ta bai gan'ele, pasobra en todo kaso MFK no ta keda ku e outonan. Esaki, en bes di ami haña regalo dia nuebe di sèptèmber, atrobe nuebe di sèptèmber mi ta parti dos regalo masha bunita.